Merhaba güzelliklerim, hoş geldiniz. Ben de size çok güzel geldim yine. Şahane bir bebek yeleği hazırladım ve müthiş bir örnekle. Şimdi bu örnek bildik bir örnekti ama ben ufak bir değişiklik yaparak bu şekilde kabarık olmasını sağladım. Burada resimde ne kadar görünüyor bilmiyorum ama kabarıklığı. Örneklerim böyle kabarık kabarık duruyor ve çok çok güzel bir bebek yeleği oldu. Şöyle göstereyim. Pratik bir şekilde nasıl yaparız size anlatacağım. Yeleğimiz yine şöyle söyleyeyim size 6 aydan 1 yaşa 1,5 yaşa kadar giydirebileceğiniz bir yelek ölçüsünde oluyor. Rahatlıkla örebilirsiniz. Özellikle örneğim harika diyorum. Çok çok güzel bir örnek oldu. 3 milimlik bir tığ kullanacağız. Şöyle 2 tane de bize ip lazım. Hırka da yapmak isterseniz kalan iple hırka çıkar. Yani kollarını da yapabilirsiniz. 2 ip olması gerekiyor. İpim bakın şöyle Kartopu Baby One 250 milimlik bir ip. Rasimuyar.com sitesinden aldığım iplerim bunlar. Renk seçeneği çünkü orada çok fazla. İstediğiniz gibi kombinleyip alabilirsiniz iplerinizi. Ziyaret etmenizi öneririm. Şimdi yeleğimiz nereden başlanıyor? Etek ucundan başlanarak yapılacak. Çünkü üstte bu şekilde ayarlama yaptım. Etek uçlarından başlayacağız. Şu etek ucunu ben böyle anlatmayacağım. Daha farklısını göstereceğim. O daha güzel duruyor çünkü. Şöyle hemen bakın bir renk daha örüyorum. Onu da göstereyim. Şu etek ucu daha da güzel duruyor. Bakın. Gördünüz mü şu kabarcıkları? Yani ekstradan hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bunu da öbür kanalıma çekiyorum. O kanalımda izleyebilirsiniz. Emelce örgülerim için hazırladığım bir model bu da. Ve müthiş oldu. Çok sevdim bunu ben. Şöyle bakın. Bu da bu renkli oldu ve bunu da daha farklı bir iple ördüm. Onu da orada videomda gösteririm. O zaman ne yapalım? Şöyle 150'ye yakın zincir çekin. Zincirimizin fazlasını kesip atarız. 150 tane zincir çekerek başlayacağız. Hemen şu tığımı, gerçi bu da 3 milim, şununla başlayayım. 150 tane böyle bu şekilde zincir çekerek başlayacağız. 150 olmasına dikkat edin çünkü fazlasını keseceğiz ama hani örneğimizi düzgün bir şekilde oturtalım. O etek kısmını rahatlıkla yapalım. Şöyle bakın. Kenarlarına 4 tane biye için yaptım. Düğmeli yapmak isterseniz eğer boydan boya o şekilde de yapabilirsiniz. Ya da üstte 3 düğmeli de yapabilirsiniz. 150 zincirimizi çektik. Tığımıza ipimizi aldık. Bakın 4. zincire batırarak bir tane trabzan yaptım. Tekrar önündekine batırarak bir tane daha. 3 oldu. Ve yine bir tane daha öndekine batırdım. 4 oldu. Bak 4 tane biye için yaptım. Bu zincir her zaman bizim birinci trabzanımız. Bir zincir çektim ve şimdi buradan sayalım. 1, 2, 3. zincire bakın şöyle 3. zincire batırdım. İpimi aldım ve uzattım. Şöyle bakın trabzanımın boyu kadar. Tekrar sardım. Aynı yerden bir tane daha. Burayı tuttum elimle. Şu son bir kalacak. Bakın. Çektim. Ve şöyle. İkisini de birlikte topladım. Bir zincir çekip tığımı ipimi aldım ve yine aynı yere bakın aynı noktaya ikinci fıstığımızı yapacağız. 2 kere sararak bir ipimi aldım. 2 bakın tuttum, topladım, birini bıraktım, burada 2 tane oldular ve çektim.
Bir zincir, ipimi aldım. Aynı yere üçüncü fıstığı yapacağız. Bir sardım. Bir kere daha sardım. 2. Tuttum burayı. Topladım ve bağladım, bakın böyle. Sadece bu sırada aşağı inerken 2 zincir çekeceğiz. 1, 2. Şimdi buradan 1, 2, 3, dördüncüye sık iğne ile bağladım. 1, 2 zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncüye yine bir fıstık. Bakın 1, 2 defa sardım. Topladım ve bağladım. Bir zincir, ikinci fıstığı yaptım. Bir zincir, üçüncü fıstığı yaptım. Şöyle. Aynı bunun aynısını yaptık. 2 zincir, dördüncüye 1, 2, 3, dördüncüye sık iğne ile bağladım. 1, 2 zincir, dördüncüye yine bir fıstık yaptım. Bir zincir, ikinci fıstık, bir zincir, üçüncü fıstık. 1, 2 zincir çektim, dördüncüye bağladım. 19 tane. Bakın şu örnekten bu örneğimiz 1, 2, 3 oldu. 19 tane örnek yapacağız. Boydan boya saydığımızda 19 tane örneğimiz olacak. Şimdi hep dördüncüye batacağız. Zincirinizi fazla çekin, fazlasını kesersiniz. Böyle 1, 2, 3, 4. Dördüncüye sık iğne. Şimdi sonuncu örneğimi yapacağım ben. Sonda yine 4 tane trabzanla bitireceğiz. Şimdi bitirirken burada nasıl başlamıştık? Şöyle. Bitirirken de aynı şekilde. Tığım ipimi aldım. Üçüncüye batarak 4 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Bakın 4 tane. 1, 2, 3 zincir, 3 zincir pardon. Bir zincir çekip bir zincir çekip örgümü çevirdim. Burada 4 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Bakın 4 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi 3 tane fıstığım var burada. İkinci fıstığa bakın tığımı arkadan bir ve ikinci fıstığın arasından taktım. Bu ikinci fıstığın üzerinden tığımı takıp önündeki boşluktan aldım. Bakın bu fıstığı tığımın üzerine aldım. Çektim ipimi ve buraya bir sık iğne yaptım. Bakın. Şöyle. 1, 2 zincir. Bu sık iğne yaptığım yere bakın aradaki sık iğneye bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. 1, 2 zincir. Bakın sık iğne olan yere bunu yaptım. Geldim fıstıklarıma. Tığımı arkadan birinci fıstıkla ikinci fıstığın arasından taktım arkadan. Tekrar buradan bu sefer de ikinci ile üçüncünün arasındakinden bakın. Aldım böyle. Ve buraya bir sık iğne yaptım. 1, 2 zincir, sık iğne olan yere araya bir trabzan, bir zincir,
Bir trabzan. 2 zincir. Şöyle. Yine fıstığa geldim. Bakın 3 tane fıstığım var burada. Tığımı arkadan birinci fıstıkla ikinci fıstığın aradan çıkarttım. Tekrar ikinci fıstıkla üçüncü fıstığın aradan bu sefer de öbür tarafa çıkartarak trabzan fıstığı tığımın üzerine aldım ve bir sık iğne yaptım. 1-2 zincir. Sık iğne olan yere araya bir trabzan. Bir zincir, bir trabzan. 1-2 zincir. Yine fıstıktayım. Bir ve ikinci fıstığın aradan taktım. Tekrar tığım üstünden geçirdim. 2 ile 3'ün aradan arkaya geçirdim. Ve bir sık iğne yaptım. 1-2 zincir. Sık iğne olan yere geldim ve yine V yaptım buraya. Şöyle. 1-2 zincir. Bakın. Bir ve ikinci fıstığın aradan öne aldım tığımı. Tekrar 2 ile 3'ün arasından tığımı arkaya çıkarttım. Ve buraya bir sık iğne yaptım. 1-2-3 zincir çekip kenar biyem için 4 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Dördüncü zincir tepesi. Böyle. 1-2-3 zincir çekip örgümü çevirdim. Bakın. Bunlar böyle kabarık kabarık çıkacaklar. Burada şimdi 4 tane trabzan yapacağım. Birinci zincirimde 2 ve 3. Burada bir de yarım örnek gireceğiz buraya şimdi. Burada bir yarım örneğimizin olması gerekiyor. Bir zincir. Bu son battığım trabzana yani 4. trabzana batırıp bir fıstık yapacağım. 2 kere de sararak bir fıstık yaptım. Bir zincir. Aynı yerden bir tane daha fıstık yaptım. Bakın. Şimdi bir zincir. Bundan sonra hep bir çekeceğiz zinciri. Örneğimizi kurduğumuzda. Bu fıstığın üzerine yaptığımız sık iğneye bakın. Sık iğneye bir sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Ve yaptığım bu V'nin içine şimdi 3 fıstığımızı yapalım. 1 2 ve 3. Şöyle. Bir zincir, örnek tepesine bir sık iğne. Zaten burada bir sık iğnemiz vardı. Bir zincir, V'nin içine 3 tane fıstığımızı yapalım. 2. Şöyle. Bir zincir. Bakın örneğin tepesindeki fıstığın üzerindeki sık iğneye bir sık iğne. Bir zincir. Örnek çok kolay. Çok güzel bir örnek ve çok kolay. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben bundan birkaç çelenk daha örerim gibi duruyor boş zamanımda. Şimdi bakın sıramın sonuna kadar ilerleyeceğim. Fıstık yapmanın püf noktası toplayana kadar bırakmamaktır. Bakın hiç bırakmıyorum. Şimdi 2 tane sardım, tuttum. Topladım ve bağladım. Hiç bırakmadım. Şimdi bakın öbür uca geldim. Burada bir zincir. Şimdi bu son sık iğne var ya 4. şuradaki. Önce bunun içine bir tane fıstık. Bir zincir. Tekrar bir tane daha. Bir zincir. Ve yine aynı buraya batarak bir trabzan. Şimdi öbür 3 trabzanı da buradan. Kenar biyemi tamamlamış oldum. Yarım örnek yaptık burada. Şöyle. Bir zincir çekip çevirdim. Örgümüzün arka yüzüne her zaman sık iğne ile başlayacağız. Ve yine buraya 4 tane sık iğne yapacağım. Çok sıkı örmeyeceğim. Örmüyorum da. Şöyle. Bu ilk başlangıçta buraya 3 tane zincir çekiyorum. Bakın
Yarım örneğin üzerinden geçtim. Sık iğne olan yere bir V yapacağım. Bir zincir, tekrar bir V daha. 2 zincir çektim ve bakın fıstıklarım. Birinci fıstığı aradan çıkarttım. İkinci fıstıkla üçüncü fıstığın aradan geçirdim ve bir sık iğne yaptım. 1 2 zincir, V'nin içine, sık iğnenin içine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bir iki zincir, yine fıstığa geldim. Bakın birinci fıstığın aradan taktım. İkincinin üzerinden geçirip buradan aldım. Böyle. Şimdi örneğimizi bu şekilde kuracağız. Bir sırada tam örnekli, bir sırada yarım örnekli olarak ilerliyor. Çünkü kaymalı örnek üst üste değil. Şimdi tamamlayacağım yine. Ve şöyle. Bakın hepsini yaptım. Burada örneği size anlatıyorum. Tam 19 örneğimiz olacak. Ve 1, 2, 3, 4. Bakın 4 tane sık iğne ile yine bitireceğim. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 zincir çekip çevirdim. Ve yine 4 trabzan, birinciye batmıyoruz. İkinciye battım. 3 ve 4. Bir zincir çekip şimdi yine örneklerimi kurarak ilerleyeceğim. Örneğimiz bu kadar kolay ve çabuk ilerliyor. Hiç sıkmayan ve çok pratik bir örnek. 13 örnek olana kadar öreceğim ve sonra önleri ve arkayı ayırıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, etek kısımlarımız tamam. Alttan saydığımda 13 tane örnek yaptım. Bir karıştan şöyle bir örnek fazla oldu. Şurayı yarım örnekle girmemek istediğim için tam örneklerimle arkayı tamamlamak istedim. Burada şimdi bir sıra sık iğne yaparak sık iğne sıramızdan sonra önleri ve arkayı ayıracağız. Bakın fıstıklı sıramı yaptım. Şimdi sık iğneler yapacağız. Şöyle bakın. Şimdi şu aradaki boşluğun içine şuraya bir sık iğne. Şöyle. Fıstığın bakın iki fıstığın arasına şu araya bir iki tane sık iğne yaptım. Öbür fıstık arasına geldim. 2 tane sık iğne yaptım. Fıstıkların içine ikişer tane sık iğne. Bakın sıradaki boşluğumun içine 1. Hemen yanındaki boşluğun içine 1. Fıstık içlerine 2 tane. 1, 2. Öbür fıstık arasına 2. Şimdi sık iğnenin sağındaki ve solundaki boşluklara 1. Bir buraya, bir tane buraya. Fıstık içine 2. Sık iğnenin sağındaki ve solundaki boşluklara 1. Bir buraya, bir buraya. Fıstık içine 2. Öteki fıstık arasına 2. Zincirin bakın sık iğnenin sağ ve solu 1 1. Şöyle bütün sırayı böyle tamamlayacağız. Evet, sık iğne sıramızda tamam. Şimdi ne yapacağız? Önümüzü ayıracağız. Bakın güzelliklerim. Şöyle katlayacağız örgümüzü. Bakın şöyle katladığımızda şu 2 tane kanadı üst üste getireceğiz. Bakın şunları şöyle üst üste getirelim. Getirdiğimizde ortalayalım. Benim ortaladığımda bakın 4 5. örnekten de yarım giriyor. Ne yapacağız burada? Hemen 5. örneğin yarısına kadar gideceğiz. Örneklerimiz bunlar ya. Bakın. Trabzanlarımızı o şekilde yapacağız. Şimdi 5. örneğin
yarısına kadar hepsine birebir batarak trabzanlarımı yapacağım. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5. örneğimin yarısına kadar geldim. Ve burada geri döneceğim. 3 zincirimi çektim. Şimdi trabzanımın birinci sırasını yaptım. Toplamda 5 sıra bu şekilde trabzan yapacağım. Artırma eksiltme olmadan dümdüz 5 sıra olana kadar öreceğim. Toplamda 5 sıra ördüm. Bakın. İç kısımdayım. Bakın şuradayım. Yine zincirimi çektim, çevirdim. Bakın şimdi yakayı ayarlamak için şöyle ikiye katlayacağız. Bakın güzelliklerim. Şimdi ördüğümüz bu ön. İkiye katladım. Tam aynı hizasından bakın şuradan şöyle tuttum. Şimdi burayı yarıya kadar öreceğim. Şurayı da şöyle ölçü olarak tuttum bakın. Şöyle. Şimdi tam bu yarıya kadar birebir batıp döneceğim. Bu ölçü çok güzel tuttu. Ben çok yelek örüyorum. Bayağı bir bebek yeleği ördüm. Yaptığım yeleklerin hepsi de gayet güzel oldu. Hani bu yaka çok açık da olmuyor. Çok kapalı da olmuyor. Tam ölçüsünde gayet güzel çıkıyor. Hiç saymayacağım burayı bakın. İkinci yakayı yaparken sayacağız burayı. Burada ölçümüzü aldık. Şuraya da bakayım. Yok bunu bakın almayacağım. Yarıyı geçiyor. Evet şöyle. Bu bir taneyi alacağım ya. Şu zincirden dolayı göz yanılması oluyor olabilir. Burası yakada kaldı. Şimdi burayı omuz olarak devam edeceğim. Bakın. Bu en pratiği. 1, 2, 3 zincir. Çevirdim. Kaç tane oldu derseniz? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ortalama zaten 14, 15, 16 bu yaştaki bebekler için gayet güzel oluyor. Çünkü 0 yaştan 1 yaşa kadar, 1,5 yaşa kadar büyüdükçe giyebileceği bir ölçüde. Toplamda şimdi bu sırayı da 6 sıra öreceğim. 6 sıra olana kadar burayı da öreceğim. Şöyle. Şimdi şuradan saymak isterseniz sık iğnenin üstündeki sıradan 11 sıra olacak. Böyle artırma eksiltme yapmadan şimdi dümdüz 11 sıra olana kadar ya da burayı sayarsanız 6 sıra olana kadar devam edeceğim. Evet, birinci önümüz hazır. Bakın geldiği şekli bu. Şimdi ne yapacağız? Öbür önümüzü de bakın buradan başlayacağız. Şöyle bir ters almışım. Aynı şekilde buradan başlayıp yine 5. örneğimin yarısına kadar gidip aynı şeyi yapacağız. Ama buradan başlayacağız. Evet, bak buradan hemen 3. Şimdi gidiş yönümüz bile aynı. 5. örneğin yarısına kadar gidip 5 sıra örüp yarılayıp ondan sonra da 6 sıra örüp bu önümüzü de aynı şekilde tamamlayacağız. Yani buranın aynısını yapalım. Evet, ikinci önümüzü de aynı şekilde ördük. Şimdi bakın bu arka boşluğu 11 sıra trabzan yapacağız. Nasıl yapacağız? Şurada 5. örneğimizin yarısına kadar bunda gelmiştik. Bakın şöyle. Buradan 1, 2, 3.'ye arada 2 tane bıraktım. Şurada 2 tane. Yani 5. örneğe burada bıraktım. Bakın trabzanının şuradaki gördünüz mü?
Hemen buraya ipimi bağlayacağım. Bundan sonrası işimiz daha kolay. Bakın 2 tane sık iğneyi arada bıraktım. Hemen dibine bir sık iğne yaptım. Burada da son 2 tane kalacak ve döneceğiz. 11 sıra hiçbir şey yapmadan burayı da öreceğiz. Artırma, eksiltme hiçbir şey yok. Birebir batarak aynı işlemi yapacağız. Dümdüz bir parça halinde çıkacak burası. Evet arkadaşlar, bakın arkada tamam. Önlerimiz de tamam. Şimdi birleştirmek için örgümüzün düz yüzü bize bakacak şekilde bıraktım. Bakın örneklerimizin kabarık olduğu yer düz yüzü. Hemen burayı katladık. Şöyle. Burayı da katlayıp bakın. Arkada bitirdiğimiz sırada ipimiz duruyor. Buradan ipimizi alıp ön parçayı da şöyle tutup kaldıracağız. Ve örgümüzün bakın tam tepe noktalarında birer tellerini alıp iç kısımlardan bu şekilde kaydırmalar yapacağız. Bakın içerideki tek telini aldım. Öbür parçanın da içerideki tek telini aldım. Ve içinden ipimi geçirdim. Bakın. Ve ipimi aldım. Bunun da içinden geçirdim. İç telini aldım. İç telini ipimi aldım ve içinden geçirdim. İpimi aldım. Aldım ve içinden geçirdim. Birebir bu şekilde tamamlayacağız. Hepsini bakın. Hiç arada atlama yok. Birebir alarak tamamladım. Sonuncumuz zincir. Zincirin de içinden geçirdim. Burada ipimi kopartmadan burayı da aynı şekilde arkadaki telinden alarak ve hiç sıkıştırmadan gevşek gevşek bakın öndeki sayım kadar geleceğim. Önde bıraktığım kadar burada o hizaya geleceğim. Yani kaç tane 15, 16, 17 buranız kaç olduysa o kadar kalana kadar burayı ilerleteceğim. Sakın sıkmayın. Boynu germesin. Çünkü burada bir gerinti oluşturur bu sık olursa. Rahat bir şekilde tığlayın. Biraz daha var gibi. Bakalım şimdi. 2, 4, 6, 8, 10, 14, 15. Şöyle 16. Şimdi bu parçamı da aldım. Bakın. Hemen yine buradan. Bunun başlangıcı zincirden aldım. Ve yine hepsinden teker teker alıp sırayı tamamlayacağım ve birleştirme işlemimiz bitmiş olacak. Sonra geldiğimde 2 zincir çekip ipimi saklayacak boyutta kestim ve tamamdır. Bakın şimdi göstereyim. Şöyle birleştirdiğimiz yerler bakın bu şekilde gözükecek. İki tarafı da aynı şekilde gözüküyor bakın. Şöyle. Geldik tığlama işlemimize. Tığlayarak daha da bir güzelleştireceğiz.
İsterseniz bu önleri böyle bu şekilde bırakabilirsiniz. Burayı tığlamadan düğme dikerek kullanabilirsiniz. Etek uçlarını da aynı şekilde bırakacağım ben böylece. İsterseniz tığlayabilirsiniz. Şu an sadece yakada bir fıstıklı tığlama ve kollarda fıstıklı tığlama yapacağım. Aynı tığlamayı kollarda da. Bakın şimdi buradan yakanın üst kısmından ipimi bağlayacağım. Şöyle ipimi düzgün almak için bakın yakayı yapacağım. Bağladım ve yine aynı yerden tığımı alıp buraya 1 2 3 zincir çektim ve bakın şu birinci boşluğun içine 1 2 3 defa sararak bir fıstık yaptım. Hepsini birlikte çektim ve bağladım. Burada 1 2 3 ile 4. trabzanın arasına bir sık iğne yaptım. 1 2 3 tığımı ipimi aldım ve yine bakın bu boşluğun içine 3 defa sardım. Topladım ve bağladım. Burada arada 3 trabzan olacak. 1 2 3. Hemen 3 ile 4'ün arasındaki trabzana boşluğa girdim. 1 2 3 zincir. Şimdi bakın aynı yere yine 3 defa sararak bir fıstık topladım ve bağladım. 1 1 2 3 bakın 3 ile 4'ün araya bir sık iğne. 1 2 3 böyle burayı öbür ucuna kadar yakamın buraya kadar aynı şekilde tığlayarak tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, yeleğimiz bitti. Bakın şöyle yumuşacık, bu örnek çok güzel bir örnek. Etek uçlarını tığlamadık, önlerini tığlamadık. Buralarına düğme yapabilirsiniz. Bakın şu sadece şu kısma şöyle yakın 3 tane düğme diktiğinizde gayet güzel olacaktır. Şöyle de bakın üst üste geldiğinde zaten trabzanlı yerlerden geçirebilirsiniz. Düğme deliğine ihtiyacımız yok. Umarım anlatabilmişimdir. Siz de benimle birlikte bu güzel yeleği yaparsınız. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, abone olup benimle kalın. Yeleğimiz çok güzel.